Bon dia, bon bini. Mi nòmber ta Rachel Goedgedrag, Centraal Dekaan i PR di Kolegio EPI. Awe mainta nos a invitá boso pa bin skucha e logro i e metanan ku Erasmus Plus a logra. Nos ta kuminsá ku e studiantenan ku lo bai konta un tiki. E Erasmus Plus souiso ta importante pa bisa boso ku nos a start 2020, pero lo a logra finalisá esaki 2023 pa via di e pandemia. Mi ta pasa palabra pa e studiante. Bon dia, mi nomber ta. Bon dia, mi nomber ta Shirley Acosta. Mi ta studiante di Unit Economia. Ma prome lugar mi ke gradisi Erasmus Plus y Colegio EPI pa e oportunidad aki. Mi a kore stage na na Gent, na België, na Go School Dynamiek, Go School Groep Dynamiek. Mi a kore stage na administratie kantoor di un skol ku ta administra diferente skolnan na België. E ervaring tabata hopi bon, úniko. Tabata un tiki challenging, pero el a bai hopi bon. Mi ta mi ta garantisa ku mi a habri hopi hopi porta pa hopi studiantenan i i spera ku otro studiantenan tambe tuma e oportunidat aki pa bai kore stage. Dus masha danki. Mi ta pasa palabra pa Juan. Kiko t'e reto òf kiko t'e diferensia ku bo a haya djei afó kompará ku lokual bo ta studiá na Aruba? Diferensia ta hopi. Nan ta un tiki mas, e ta puru hulandes so, hulandes so bo ta haya nan. Ta tin un tiki franses pero mas hulandes. I e kambio di orario, di vervoer, di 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 weather, di repente tempo ta cambia, pero ta ta basta bon. Awor lo mi tin puntra bo toch, mi tin puntra otro studiante tambe, lo bo prefera keda traha na Aruba of traha afo? E pregunta un tiki challenging, pero pa mi, mi ta prefera di, como awor cu mi ta yong, di tuma e experiencia yanan y despues bin kinan to practique pa kinan pa Aruba. Danki. Di nada. Pasa palabra pa Maduro. Switch. Bon dia, mi nomber ta Warren Maduro, mi tambe ta un studiante di API, di Unit Hospitality. Mi a bai hasi mi stage na Irland, na Slieve Russell Hotel pa un periodo di cuatro luna. Ta ta un tremendo experiencia pa mi, un super inolvidabel. Mi a siña hopi. Ya, souiso na begin bo mester custuma cu par di cambionan e bou, bo ta bai ta bo so, e weather ta full diferente, e horario tambe, mi ta tin jet lag sigur cu si. Pero e experiencia si nunca mi lo lubida. Mi ta contento cu mi por ta un di e prome studiante cu por a haci esaki y habri porta pa otro muchanan cu tambe lo kier haci algo asina. Y si bo haya oportunidad, please haciele, bo ta crece hopi lihe y bo ta siña ta independiente mas lihe tambe. Y bo ta siga conoce bo mes un tiki mas tambe. Y e hendenan e fonan, ya, nan ta diferente ke men nan manera di traha, nan manera di handle cosnan, nan cushina, full nan structure, full ta diferente ke men mester acostuma cu esey, pero algo super cu mi a siña hopi di dje si ta e experiencia aki cu mi a haya chance di haya. En caso e loke loke bo a experimenta ahi ariba y loke bo a mira ahi ariba, nos ta bay trece enfoke aki riba pa pa haci e cambio di biaha na e cushina aki. Intercambio cu otro studiante. Intercambio, mi ta papiando di e material, e sistema di material di ayer, no di material di ariba. Den material precies e cosnan ta keda un tiki mesun cos, pero ya djis nan ta acostuma cu cushina grandi, kinan semper nos tin restaurant cu ta wanta mane shen hende, e nan no a papia di tres shen hende pa anochi etcetera. E tin cosnan cu nos por adapta aki bao sigur, pa ricambionan sigur, pasobra ya nan ya nan nan ta hopi mas streng cu kinan, ke men sigur cu si nos por cambia par di cos. Un pregunta, bo stage aki bao caba? Si, mi stage aki. Awor bo experiencia compare cu ayafo, si bo tin cu escohe pa bay traha na un pais afo of kinan na Aruba? Wel, e pregunta ei, ya, hopi hende a puntra mi desde mi a bai stage. Ya, e ta tiki dificil pa pensa, pasobra bo tin hopi cos pa hinca den bo cabes, pa bo famia, etcetera, etcetera. Pero ami sigur ya mi a haci experiencia di paisnan grandi ke men ami lo considera bai afo. Pasobra ya, then again, bo ta sali di bo comfort zone. Y nada no por bay stop bo cu no ta bo mes sigur cu si, dus bo lo siña hopi mas lihe, dus ami lo prefera bay pafo y ya, si mi haya chance di bin bek mi ta bin bek y sigur riba un posicion mas halto. Bon dia, mi nomber ta Justin Lopez, mi a bay België den Gent y mi a traha na Van der Valk Gent. E experiencia aki mi ta contento cu mi a haya e oportunidad pa haya, danki na Erasmus Plus. E experiencia ta increibel, nos a topa hopi retonan cu mi no a expect pa topa na e trabao mes. E sistema cu nan ta usa, e personanan cu mi a topa na caminda, mi ta super contento cu mi a haya e oportunidad aki. E challengesnan nos a pasa den dje ta challenges cu por ta pasa normal, transportacion, horario, atmosfer, so e cosnan ta ta hopi gezellig pa pasa ori dje, tur e tur e chensnan cu nos a haya pa haci un miho experiencia. Nos nos yabi di éxito turístico ta nos amabilidad cu nos a brinda na inicio di turismo aki na Aruba. Kico nan a sinti di bo ay abou ora cu nan wak bo traha y cu bo bo ta bin di un isla cu ta biba di turismo, cu ta biba di servicio turistico? Kico nan a wak den bo y kico nan a siña di bo ta? Asumi nan a siña algo di bo ta. Hopi di e cosnan na België nan ta hopi cu un standaard y ami ta mas flexibel. So ami a siña nan con pa duna hende mas personalidad cu nan trahador. Esei ami a sinti cu mi a duna nan. Mi a sinti nan pa traha cu yen diferente soort di persona, pasobra no tur hende ta bin cu un manera di un manera sosten, nan ta bin cu un manera stabil of nan ta bin contento, rabia, bo mester gewoon adapta y esei mi a bin cu mi personalidad den e reto na België. Mi nomber ta Richanne Cruz, mi ta un docente na Unit Salubridad y Servicio. Mi a tuma parti di e grupo di docente cu a biaha cu e Staff Mobility. Dus namens Erasmus Plus. E meta di e bishita tabata pa wak e stagepleknan. Nos a bishita e studiantenan ku a bai België i tambe Ierland. Nos a hasi hopi konekshon ku stageplek nobo, skolnan, kompanianan ku ta hopi interesá den nos studiantenan. E bunita di nos studiantenan ta ku nan ta multilingual. E ingles, e hulandes, e spañó, dus nan ta hopi bon inzetbaar tur kaminda. Ami mes komo dosente m'a haya e biahe aki algo hopi bunita, un bunita oportunidat i mi ta ègt desea pa esaki sigui anto mas dosente koleganan haya chèns pa bai afó pa wak kon otro skolnan ta funshoná, kon nan ta traha ku e studiantenan. Un di e aspektonan ku mi a neem mee hopi, anto mi ta ègt apresiá di a wak esei den funshon ta e 21st century skillsnan ku ta wòrdu implementá den skolnan. Anto kinan mi por papia di diferente nivel. Bo ta wak den e klasnan, e lèsnan ta wòrdu duná hopi dinámiko. Siña e studiantenan di hopi yòn kaba e pa ta responsabel pa bo estudio i bo edukashon. Pensa krítiko pero tambe kreativo. Anto ku kreativo mi ke men dus ègt hasi uso di no solamente den klasnan ku e materianan ku nan tin òf no tin pero gewoon pensa kiko bo por hasi ku tiki ku bo tin. Esei mi ta kere ta algu ku Ami personalmente ta ta aprecia esey hopi pasobra hopi biaha nos no tin e medionan pa nos haci cos, nos ta pensa cu e ta algo imposibel, anto eynan bo ta wak cu tog e ta funciona. Comunicacion tambe ta algo hopi importante, anto esey dus den tur lagen eigenlijk di studiante pero tambe docentenan cu ta traha y colabora cu otro. I tambe e skolnan mes ku ta traha huntu. Dus e mesun tipo di skolnan ku ta interact ku otro i tambe ta, dus nan ta habrí. I tambe e skolnan ku e werkveld. Ya, werkveld ta bin den skol, anto nan ta yuda eigenlijk vorm e studiante pa nan ta kla ora ku nan bira profeshonal. Den caso ei boso boso a touch base pa trece algun alumno di nan pa ke bira intercambio? Nos a papia cu diferente scolnan y tambe companianan. Nos a score eigenlijk einan, dus na België, pero tambe na Ierland. Nos studiantenan haci hopi bon trabou, hopi bon papel y nan tabata super contento y entusiast. Nan kia mas studiante. Dus esey ta algo hopi bunita. Sí, dus nos a haci palabracionnan, tin interes y nos a trece cas, dus algun stageplek nobo pa nos studiantenan. Dank juffrouw. Als wel meneer. Ja. Por mag ki sinta pa mi? Bon dia, damas y caballeros. Mi nomber ta Jerry Cross. Mi ta coordina hunto cu señor Andres German e parti di Erasmus. Pues nos ta e grupo di tarea cu ta traha cu Erasmus aki na Colegio EPI. Nos a caba di clausura, manera bo sa tende, e proyecto aki y esey ta e motibo tambe cu nos ta papia awe, pa nos celebra con grandi nos proyecto a bay, con bon el a bay, con exitoso e tabata, pero tambe pa nos cuminsa pensa riba e futuro. E futuro pasobra nos a cuminsa mira cu e cos aki ta algo cu nos ta saca hopi afo como scol, hopi afo como Aruba en total, pasobra no solamente nos ta brinda nos studiantenan pa nos bai eyananan, pero tambe pa nos ta traha ku hopi otro skolnan ku ta bini akinanan. Pa papia di e esun ku a klausurá, nos tin ku bisa ku nos tabata tin manera pa sa mira kaba gruponan di studiante, pasobra esei eigenlijk no a wòrdu menshoná promé, pero nos promé mobilidat eigenlijk ku tabata tin tabata esun ku kaminda nos studiantenan, den e kaso aki sinku, Tambe a bai Gent na België y aya nan tambe a haña oportunidad pa topa studiantenan ayananan, tambe papia cu e scolnan y e hendenan ayananan y nan a siña hopi. Despues a sigui e parti caminda nos tres studiantenan a bai dafó. Tabata ta dus manera nan papia awe, nan un a bai Ierland, anto dos a bai Gent y pa ultimo tabata tin e cinco Dosentenan ku a bai e ora di Gent i Ierland kaminda nan por a eksperensiá e bo ta bisa e mundu ayananan. Nos ta hopi kontentu ku el a bai, e tabata un proyekto di 2020 ku eigenlijk e tempu i wanneer tur hende sa no por a sigui i nos a haña oportunidat di Erasmus Plus pa kab'el, nos a kab'el na tempu, nos a kab'el bon i awor aki nos ta pensando pa futuro, pakiko? Pasobra Uno, nos ta bai tin hopi oportunidat, e ta pinta asina, pa nos traha riba un proyekto hopi mas grandi. Kaminda hopi mas studiante por kore stage i kaminda hopi mas studiante tambe por bai ayananan i dosentenan tambe. Un grupo mas grandi di dosente por bishita diferente área kaminda Erasmus Plus ta yuda nos ku esei, ku e pago di esei. Banda di esei, Anto manera mi ta bisando caba, nos a crece, nos a cuminsa haña hopi contactonan cu otro paisnan di Union Europeo tambe cu ta biniendo cerca nos. Nos tin contactonan cu diferente di nan cu ta bini cu nos ta atende y nan tur ta sali hopi contento fi Aruba, nan ta hopi contento con nos a trata nan, nan ta hopi contento cu nos ke traha cu nan y nos lo bay traha cu nan tambe pa den futuro. Pues mi tin ku djis bisa ku nos ainda no por papia di e proyekto nobo, nos ta riba dje awor aki, pero spera ku EPI lo bai tin un proyekto di Erasmus mas grandi awor aki pa futuro, ku nos ta traha riba dje pa otro aña nos por kuminsá kuné. Awor Jeremy, mirando manera bo bisa awor den estudiantenan, ken ta Aruba den turismo, ken ta afó den turismo, Den boso biahe aki boso a midi ku nan tambe por siña algu di nos komo komo isla? Sigur, efektivamente. Nan ta, mi ta duna bo un ehèmpel di esunnan, por ehèmpel nos tin di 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 Italia ku a bini ultimamente serka nos. Anto nan a bini, nan a a a nan tin studiantenan ku a bin traha kore stage aki nan i nan ta impreshoná Kon Aruba ta atendé e parti di turismo aki na nan i kon nos skol tambe ta atendé kuné. Pues semper e ta un wen-wen. No pensa ku semper ta nos so ta bai siña, pero nan tambe ta siña di nos. Anto esei ta e dushi di Erasmus Plus ku nos tur por nos tur por siña di otro i nos tur por bai asina i haña oportunidatnan. Awa bo ta sinta. Mi nomber ta Andres Herman, anto eigenlijk mi ta parti di e management team di EPI. Loke mi kier a bisa y ata cu riba Gerald ta cu hopi bia ora bo papia di Erasmus e ta pa full Europa no. Ke men awor aki menos tin project cu Southwest College, esaki ta un project fo'i e EU na unda nos ta hacié cu e gobierno di Inglatera. Anto y nan menos ta ta tin 12 mucha cu a bin Aruba 17 dia. Nan a keda kinan y nos ta tin dos siman pasá nuebe leerkracht ku a bin di kushina, ku a bin Aruba pa wak kon e ta. Y nos tin Italia manera bisa ke men ora nos papia ku si API ke manda nos idea ta pa manda 50 pa shen mucha afó pa aña, ta papia tambe ku nos lo trese 50 òf shen di otro pais. Ke manera no ta bira un balansa, e ta bira ku bo ta exchange. Esei ta e esencia di Erasmus cu e kier pa bo haya e exchange, e multicultural y bo ta siña di otro. Anto mi ta bisa tambe cu nos tin y mi ta contento pa bisa cu Hulanda tambe nos a cay firma cu tin stage pa e muchanan ki pa bay Hulanda den parti di e Vierlanden Overleg. Nan a firm'é siman pasá. I API tambe ta parti dje nan. I nos tin kompania privá awor aki na Aruba ku ta dunando e muchanan oportunidat pa bai kore stage na Mexico. Ke men, laga nos bisa pa API i e kambionan ku nos ta hasi ta ku nos ke purba ku e muchanan ta bai experience lo mas posibel e internationalisering y eigenlijk den nos plannan di educacion ta para cu tur mucha eigenlijk mester bai riba un un reis pa nan develop nan mes. Awor awor aki menos a cay ta haci un grupo a cay bin fe Colombia ke men den futuro lo boso bai haya hopi mas di eseinan ke parti di e muchanan Estudio lo ta cu nos kier pa nan haci afo, sikiera un semester y resto na Aruba. Danki. Ok, danki na tur cu por a scucha e experiencia y mi ta contento cu nos tin asina hopi bunita experiencia y logronan. E ta ta algo hopi bunita pa por wak nos studiantenan crece y tambe nos docentenan biniendo cu yen idea fresco pa asina aña escolar nobo bini nos hinca esaki den nos sistema y tambe pa nos sigui traha riba mas logro pa pa cu Erasmus Plus. Mi kier a bisa boso masha danki y feliz dia.